in Thailand and the Embassy of the United Kingdom to Thailand. My name is Marisa Panyashiwa. I am the Partnership and Development Finance Officer from the Office of the United Nations Resident Coordinator in Thailand. It's my great pleasure to conduct today's webinar entitled Build Forward Better, Turning the Climate Crisis into Business Opportunities. Today's webinar will provide an opportunity to discuss the enabling policy environment needed to incentivize businesses in Thailand to increase ambition and reach net zero emissions by 2050. We are providing simultaneous interpretation for our webinar today, so you can select your preferred language, English or Thai, at the globe icon at the bottom of your Zoom screen. Before we begin, I would like to share with you an outline for the next hour and a half. We will start with opening remarks by Kun Supachai Jirawanun, Chairperson of the Global Compact Network Thailand and Chief Executive Officer of CP Group, followed by opening remarks by Ms. Nita Sabarwal, United Nations Resident Coordinator in Thailand. And then we will hear from His Excellency Mark Gooding, British Ambassador to Thailand, who will set out the presidency's view on COP26, followed by Mr. Tom Moody, Regional Director for Climate and Energy with the British High Commission in Singapore, on how the United Kingdom works with businesses to create an enabling environment. Participants are welcome to ask questions through the Q&A function. Then Ms. Kasaya Mbaba from the British Embassy will lead us through a brief interactive Zoom poll. We will also hear about updates on Thailand's climate policies and regulations towards the private sector in a presentation by Dr. Pirun Sayasit Panit, Deputy Secretary General and Acting Secretary General of the Office of Natural Resources and Environmental Policy and Planning. We also have a very interesting panel discussion on the enabling policy frameworks that are needed for businesses and other stakeholders to reach net zero emissions in Thailand by 2050. And we will also hear about some best practices and lessons learned. This panel discussion will be moderated by Kun Virapon Virachotwasin, founder and CEO of Advisory Company Limited. And we'll also hear from Dr. Chaya Jantawasu, Senior Vice President, Sustainability and Corporate Branding, PTT Global Chemical Public Company Limited, Mr. Kirapong Grinchai, Executive Vice President of Engineering of Jalern Pokapan Foods, Dr. Bantun Sethasirod, Energy Regulatory Commissioner, and Mr. Jens Raczynski, Regional Lead of the UNFCCC's Regional Collaboration Center for Asia and the Pacific. Lastly, we end today's session with closing remarks from the Executive Director of the Global Compact Network Thailand, Kun Thanyapon Pritithayawut. Without further ado, may I introduce Mr. Supachai Jirawanun, Chairperson of the Global Compact Network Thailand and Chief Executive Officer of CP Group, to deliver his opening remarks. ขอเรียนเชิญคุณสุประชัยค่ะ Thank you, Kun Marisa. Kun Kita Sabarawan, the UN Residence Coordinators in Thailand, His Excellency Mr. Mark Gooding, UK Ambassadors to Thailand, Mr. Tom Moody, Regional Director of Climate and Energy, British High Commission, Singapore, Dr. Pirun Sanyasit Panit, Acting Secretary General of the Office of Natural Resources and Environmental Policies and Planning, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon and Swadee Krab. On behalf of Global Compact Network Thailand, or GCNT, I'm pleased to welcome all of you to our webinar today. It is aimed to find ways for us together for the private sector, not only to tackle through climate challenges, but also to turn them into business opportunity and sustainability. One of these days, the COVID-19 crisis will subside and may eventually disappear. Yet, there remains an even more serious threat to humanity,
that is climate change. We are arriving at the critical moment as the world prepared for the upcoming COP26 in Glasgow. Southeast Asia is one of the world's most vulnerable regions to the impact of climate change. Thailand is no exception. We have not been and will not be able to escape from these severe impacts. As we have seen from the recent release of IPCC's 6th assessment report in early August, the serious climate situation we currently face is what the United Nations Secretary General appropriately calls code red. Ladies and gentlemen, the climate impact are proven by science to be real, with widespread scope and cause effects. We also know in our heart that the way and the speed we are consuming the world is not sustainable. Rising temperatures, severe weather events, rising sea levels, acidifications of the world oceans, and many other climate impacts will lead to reduced crop yields, disruption in food systems, flooding of coastal cities worldwide, and possibly make diseases more widespread. At the current trajectory of climate change, the world stands to lose 10% of total economic values by 2050. And as I mentioned, South Asia being the most vulnerable, our region could see a 20% reduction in economic growth if we do nothing to reduce emissions and adapt towards sustainability. We have seen beyond any doubt that human activities have contributed to the global climate crisis. As a result, we cannot delay any longer in making the most serious efforts to avert the crisis. GCNT has been active in not only raising awareness among the private sector and providing resources such as hands-on training, webinars like today, and peers learnings. Our strategy are to promote transparency through disclosures, to apply market mechanisms for encouraging improvement among peers, to offer alternatives and innovation in terms of both technology and mindset, and most importantly, to groom the next generations of leaders. I also urge all GCNT members and business organizations to intensify our efforts. We must speed up decarbonizations using all the available options. Moreover, we must scale up sequestrations through such natural climate solutions as reforestation and soil health management, as well as through advanced carbon capture and storage technologies. This climate crisis is a powerful driver of many innovations, sustainability solutions, which can offer vast business opportunities and reduce costs in the long run. Last year, we saw a 45% growth in renewable energy sector, and renewable power from solar and winds as the only energy source for which demand increased, while consumptions of other fuel declined. At the same time, we must expand other solutions that could mitigate climate change, such as circular economy,
focusing on minimizing and recycling waste and automation, which will strengthen our businesses as well as bring about the new business opportunity to ourselves. Today, we are honored to meet with the representatives from the host country of COP26, the United Kingdom. First, to hear from His Excellency, Mr. Ambassador, and then from the British High Commissioner's Regional Director. We will next learn about Thailand's policies from the Office of Natural Resources and Environmental Policies and Planning. Latest business leaders and policy makers will join in a panel discussion, which I hope can help shed light on how to turn this climate crisis into opportunities for business and to build our future forward together. Ladies and gentlemen, a large number of you gathering today is highly encouraging. It demonstrates that GCNT members take the severities of the climate changes seriously into account while recognizing our roles and responsibilities as business leaders to take concrete actions. I'm confident that with the expertise, the know-how, and the best practice that our distinguished speakers will offer, GCNT members will be inspired to take more actions, to make more ambitious goals and commitments, and to put in even more efforts than before towards helping our one and only planet. We sincerely appreciate you being here with us and hope to bring the dialogue today forward to our annual GCNT Forum on the 11th October. I end by thanking all of the speakers and the teams involved in the organizing this event, the British Embassy, the United Nations, and the UNFCCC, ONEP, the Energy Regulatory Commission, PTT, and CPF. Thank you, and I wish you a fruitful session. ขอบคุณค่ะ Thank you very much คุณสุประชัย I would now like to invite Ms. Geeta Sabrawal, United Nations Resident Coordinator in Thailand, to deliver her opening remarks. Kun Geeta, you have the floor. Thank you, Marisa. Kun Supachai Chiravanon, Chairperson GCNT and CEO CP Group, Ambassador Mark Gooding, United Kingdom, Dr. Pirun, Acting Secretary General, Office of Natural Resources and Environmental Policy and Planning. On behalf of the United Nations, let me extend a very warm welcome to you all. I'm delighted to be joining the Global Compact Network Thailand, along with the UK Embassy, to co-host this webinar on turning the climate crisis into business opportunities, given the fast approaching COP26, which is just over a month from now in Glasgow. The science is clear. The climate crisis is advancing at an alarming rate, and it will affect all of us. Government needs to set ambitious climate targets, but it is also critical that all sectors, including the business community, do their part to achieve net zero emissions. In our last webinar, we discussed the race to zero, science-based targets, and what it takes for a business to be a net zero emitter. In today's session, we move the conversation forward to understand the perspective of the COP26 presidency, as well as the policy framework needed to increase ambition, drive transformation, and incentivize new industries in support of a decarbonized Thailand. Both webinars, as Kun Supachai just said, help pave the way towards the GCNT Forum on 11th October, where the private sector has the opportunity to lead Thailand's efforts
by committing to ambitious reductions in CO2 emissions. As you know, prior to the pandemic, economic growth and carbon emissions have traditionally grown proportionally, leading to a possible 2.7-degree rise in temperatures, which the UN Secretary General has called catastrophic pathway. At the heart of that message is that it is not too late to chart a smarter and a more sustainable course. In the continuing recovery amid the pandemic, knock-on emission reductions are now returning to nearly normal levels as economic activity picks up globally and across the region. The key difference this time around will be the kind of investments that we collectively make to shape the recovery. Adopting pathways that are low carbon dependent through technology, efficiency, and innovation will determine whether we meet the 1.5-degree goal of the Paris Agreement. A recent UN report made clear that a cut in emissions by about 45% by 2030 could help us achieve the 1.5-degree goal of the Paris Agreement. However, the current climate commitments by countries across the globe, including Thailand, suggest that the planet is on a pathway to see an actual increase in emissions of 16% by 2030. This means that each of us needs to set much more ambitious targets for mitigation, backed up with credible action to achieve carbon neutrality by mid-century. I believe that this is an opportunity to shape the recovery and demonstrate to the region and beyond the role that private sector can play to move towards carbon neutrality in Thailand. The UN in Thailand is also engaged in dialogue with investors and bankers to scale up financing in support of sustainability. Just yesterday, 43 investors and bankers in the presence of the finance minister committed to conduct business responsibly that will help Thailand drive towards sustainability and advance the SDGs and the Paris Climate Agreement. This should translate into increasing investments into businesses like yours to drive the process of transformation. Just as we engage with you, we will also be working with experts and advocates who are leading on biodiversity to protect the 468 species and the habitats that are currently threatened with extinction in Thailand. The UN brings international expertise and networks to the table, which rely on the private sector and other stakeholders to work hand in hand for sustainable, resilient, and carbon neutral growth, bringing prosperity while also protecting this beautiful planet. Let me end by saying, let's own this ambition. The time is now to take action in a journey in which we can both learn and inspire each other. Thank you. Thank you, Kundita. I would now like to introduce His Excellency Mark Gooding, British Ambassador to Thailand, to talk about the presidency's view on COP26 and the important role of the private sector in the low carbon transition. สวัสดีครับผมชื่อมาร์ค กูดิงผมเป็นเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย First and foremost today, I would like to extend my thanks to Kun Supachai, Chairperson of GCNT, and also to the UN Resident Coordinator, Geeta Sabharwal, for their efforts to organise the event today. The UK is proud to be hosting the United Nations Climate Conference, or COP26, in November this year, where the world will meet to agree on more ambitious action to address climate change. We are working with every nation to reach agreement on climate action and achieve 4 key goals at COP26. First, to limit global warming to 1.5 degrees Celsius. Second, to enable communities and natural habitats to adapt to the impacts of climate change. Third, to mobilise climate finance to help countries take action. And fourth, to work together to deliver climate action. These goals are crucial to Thailand as a country that is highly vulnerable to climate. And Thailand is crucial to the goals as a top 20 emitter and influential regional power.
And it is not only up to governments to deliver on these goals. COP26 must be the moment that every country and every part of society embraces their responsibility to protect our planet. The science is clear. We must cut global greenhouse gas emissions by 50% by 2030 and reach net zero by mid-century to reach our goal of keeping temperature rises to within 2 degrees or ideally 1.5 degrees. We also need to adapt to our changing climate. COVID-19 has been a powerful reminder of the world's vulnerability to systemic risks. The recovery from COVID should look to increase our resilience to the impacts of climate change, environmental degradation, and sectors exposed to transitional risks. And we must work together to achieve this. Private sector business is absolutely essential. We need the innovation, influence, and energy of the private sector on our side. Ahead of COP26, we are calling on all businesses to join the Race to Zero, a UN-backed global campaign rallying non-state actors to take rigorous and immediate action to reduce emissions. Setting ambitious and credible net zero commitments sends the strongest signal to markets, supply chains, governments, and consumers that businesses are committed to the transition. The Race to Zero requires businesses to take robust, short-term action to contribute to halving global emissions by 2030 and to achieve net zero emissions as soon as possible and by 2050 at the very latest. Our thanks to the GCNT for hosting an excellent workshop on the Race to Zero last month. If you are thinking about joining via the Science Based Targets Initiative, or SBTI, please do that this month. At COP26, the SBTI and campaign partners will celebrate companies that are committed to 1.5 degrees centigrade climate action and showcase net zero commitments and targets. The deadline to sign up to be recognised at COP is the 30th of September. Businesses are truly a vital component of all our goals for COP26 and can help achieve success through your own action, working with peers and across your value chains, and becoming positive advocates for climate action. Key to this is working with governments to let them know that businesses want stronger climate policy and green and resilient recovery from the COVID-19 pandemic. In the UK, the Confederation of British Industry, or CBI, lobbied the government extensively to legislate a target to reach net zero by 2050, arguing that climate leadership would drive UK competitiveness and secure long-term prosperity. Indeed, in 2019, the UK government amended the Climate Change Act to commit the UK to achieving net zero by 2050. This means that all aspects of our economy will need to be carbon neutral by 2050. The UK is also committed to cutting carbon emissions by 78% by 2035 compared to 1990 levels. Companies are stepping up to the challenge. Over 1,000 UK companies have signed up to the Race to Zero so far. Of course, it doesn't stop at a net zero target, and the UK government continuously works with business to implement the policies needed for the transition to a green economy. The UK's policies will also have an impact on the UK's supply chain markets, such as Thailand. Businesses should act now to ensure they are part of the global low-carbon transition, which is accelerating. Countries and organisations aiming for net zero cover nearly 70% of GDP. The producer countries and businesses who respond to our and other countries' legislation quickly will reap the rewards, while those who lag behind might lose crucial market access. The latest IPCC report shows that 1.5 degrees is still achievable, but it is retreating, and it is retreating fast. I echo the UN Secretary General calling the report a code red for humanity. We need to follow the science, take action this year, and make sure at COP26 that we are able credibly to say that we have kept 1.5 degrees alive. Remember, to be showcased at COP26, please submit your commitment letter to SBTI by the 30th of September. The British Embassy Bangkok will be proud to see Thai companies highlighted at COP26. Thank you very much. Thank you, Mr. Ambassador.
I would now like to introduce you to Mr. Tom Moody, who is the Regional Director for Climate and Energy with the British High Commission in Singapore. He will share some of the United Kingdom's policies that help create an enabling environment for businesses' climate action. Participants are welcome to ask questions through the Q&A function on Zoom. Mr. Tom Moody, you have the floor. Thank you, Kun Marissa. I'm afraid my video, I'm trying to turn it on, but it doesn't seem to work. Is it controlled centrally? We'll have our technical people checked very quickly. Thank you. I'll begin anyway while you figure that out. So Chairman Kun Sipachai, Resident Coordinator Sabawal, Acting Secretary General of ONAP, distinguished speakers and audience members, thank you for having me here today. As Ambassador Gooding said, the role of business is vital to helping the world to both respond to and seize the immense opportunities of the transition to a green global economy. We've heard about the urgency of this task as leaders look ahead to COP26 in 5 weeks. All around the world, we see businesses moving ahead, making plans for net zero and not waiting for governments. That's why over 2,000 companies around the world have made that commitment already by signing up to the race to zero, including one third of the UK's largest, the FTSE 100 listed firms. In the financial sector alone, globally, over US $70 trillion of assets are now committed to holding only those investments which are aligned with net zero by 2050. And the stock value of firms like Tesla and NextEra have vastly outgrown their brown equivalents, Toyota and ExxonMobil. So businesses are already seeing and seizing the opportunities in the transition. So why is that? Well, because the path to aligning to 1.5 degree future is already crystal clear. The question for the private sector is not whether or not to make that change, but rather to do so smoothly, capturing the opportunities it presents, or to do so in an unplanned fashion, resulting in loss of market share and higher costs. So what are the opportunities which are galvanizing that action? Well, our COP26 high-level champion for private sector, Nigel Topping, says that wise corporations have now started to see the green transition in the same way as their forebears saw the transistor or the internal combustion engine, an S-curve of growth in which the early adopters see exponential and unstoppable growth and cannot be caught by those who wait behind. And the economic analysis supports that conclusion. It supports the conclusion that the inevitable fulfillment over time of the legally binding Paris Agreement makes economic sense. It will create significantly more jobs and growth by investing in clean, valuing and preserving nature, and adapting to the worst impacts of climate proactively rather than the opposite. So our role in the public sector is to recognize both the motivation of the private sector to do this anyway and establish their growing businesses in jurisdictions which most support that growth. And we need to encourage and enable its ability to flourish by creating a clear and predictable business environment. So let me talk a little bit about how the UK is doing that. Our experience is that the UK since 1990 has expanded our GDP by 75% while cutting our emissions by 43%. Our low carbon industries already support over 460,000 jobs, e.g. electric vehicle manufacturing and offshore wind. In 2020, recognizing the points I've made about encouraging that business growth, our Prime Minister set out a 10-point plan to lay the foundations for a green industrial revolution. It will mobilize about US $16.5 billion of government investment to attract over 3 times as much private sector investment by the end of this decade. And we estimate it will create and support up to 250,000 highly skilled green jobs in the UK.
Sorry to interrupt. I think there's a little issue with the audio. Could you please adjust your microphone just a little bit? And you can try turning on your video again. Sorry for the interruption. Thank you. No, that's okay. Can you hear me okay? Yes, the audio is much better now. And you can try turning on your camera. Yeah, sorry, it says it's controlled centrally. Okay, I think the audio is much better now, and I think it's okay to proceed. And my apologies. Let me continue. We'll move on. So our 10-point plan will invest in a whole of economy shift to securing the opportunities across several areas, including offshore wind, advanced new technologies such as energy storage and power like hydrogen and small modular nuclear. The benefits of this will be twofold, we think. So first, solar and wind is now cheaper for consumers and businesses than fossil fuels, much as it is in 2/3 of the global population. So we have encouraged private investment to support rapid growth in renewables through policy-driven tariffs. There's good evidence for that in this region too, where the World Bank analysis has shown that feed-in tariffs for solar and wind have supported billions of US dollars worth of foreign direct investment into Thailand, Malaysia, Indonesia, and Vietnam. But it also positions our own industries to grow fast enough to compete overseas. And it won't surprise you that this is similar from all of the major economies, recognizing the prospects for a new industrial revolution taking shape. The plan also greens our entire transport system, from electric vehicles to shipping and aviation. It includes the ending of the sale of new petrol and diesel cars and vans by 2030, and investing heavily in charging infrastructure and development of supporting technologies such as batteries and recycling. I commend the government of Thailand for its 30 by 30 plan to boost production and use of EVs there in Thailand. And I'm delighted that the UK is working with the Ministry of Energy to share our experiences and plans. In the region as a whole, ASEAN expects there to be 7% year-on-year increase in zero electric emission vehicle sales, reaching at least 20% by 2025. The 10-point plan also positions our City of London to continue its status as the world's largest green finance and technology hub, including for new developments such as carbon trading. And it was recently awarded a leading role in the new global governance for voluntary carbon markets. We've also made mandatory disclosure of the climate impact of all financial transactions by 2025. And we're issuing our first sovereign green bond this year. I'm very pleased that the Thai Securities and Exchange Commission has declared its own support for TCFD. And we've been able to work with them to introduce disclosure to Thai listed companies already. And the G7 have already committed to the same mandatory climate-related disclosure. So this plan is the UK's vision for the recovery from COVID. And it's a vision that is fundamentally green. It's about generating jobs, bolstering the economy, while continuing to drive down emissions now and in the future. We have that vision and plan because we believe it's not only the right thing to do in our COP26 presidency, but it also makes sound economic sense, and it will support businesses in generating the most jobs and growth from any future planning scenario. So it gives business certainty of our policy intentions. So let me end by saying this. As the first major economy to adopt a legally binding net zero target for 2050, the UK is both convinced of the need for transition and seen how beneficial it can be for business. Our approach to reaching net zero by 2050 has been taken with detailed consultation with businesses across the economy in all sectors. And we do that because of the fundamental role that they can and must play in the transition. So we stand ready to share our experience and skills with Thai policymakers and businesses across the economy. As members of the UN Global Compact, you're already doing very much to help achieve the SDGs and support climate action. So I encourage and commend the UNFCCC Race to Zero to you, and I hope you will take this small step to recognise that work on the most important public stage of our time, COP26, in 33 days in Glasgow. Thank you very much.
Thank you, Mr. Moody, and thank you for sharing the UK's experience. Now we would like to do a short interactive Zoom poll. And I'd like to invite Ms. Kesaya Mbaba, COP26 Climate Attaché from the British Embassy to lead us through the poll. Kesaya, you have the floor. Sawadee ka, everybody, and wonderful to see so many of you here today. I'm really pleased to be representing the British Embassy, and we just thought we'd give you a brief break, but not really a break, because we want to learn some more about you. So we would like to know, first up, what sector do you represent? And we're going to have a Zoom poll here, so you should be seeing that pop up very soon, which is going to ask you where you are. So, I see I can't vote, which is a bit of a shame, but that's fine. Please show us which sector do you represent. Wonderful. Okay, I hope we're getting in some good polling here. We may move on to the next question now, which is asking you, does your organization have a net zero target? So you have some choices here. You can say, yes, our organization does have a net zero target. No, our organization doesn't have a net zero target. Or we'd like to know if you plan to have one. So you don't have a net zero target in place yet, but you're kind of seeing that a number of other organizations do. Many countries around the world are putting in net zero targets, including by 2050, which is the main target. And you might be thinking of putting one in place. So please do answer this question here. Does your organization have a net zero target? Okay, that's a short one. So we'll move on to the next question, which we hope will give us some very enlightening insight. What enabling policies do you think would be needed for you, your business or company, to increase your climate ambition? So we know that it's really important to have the right policies in place for businesses and other organizations to really be able to take action on climate change. There's a lot that you can do within your own organizations, but that policy environment is also really important. And we'd really like to understand more about what you'd like to see here. So there's a few different options there. We've got some renewable energy, and that could be either related to renewable energy that you produce or would like to produce, or renewable energy through the grid. Also waste management, water and other natural resources management, perhaps something to do with sustainable supply chains. Or would you like more policies related to finance, so climate-related financial disclosures, green taxonomy? Or are you more interested in policies that will support carbon capture and storage, carbon trading or payment-free consistent storage? And then, of course, there's adaptation to climate change and policies that support low-carbon transport, for example, electric vehicles, or being able to transport freight by different low-carbon methods. If your preferred policy isn't here, please do pop it into the chat, because we would really like to hear from you what you would like to see here. So we are going to have a look at those answers, and I thank everybody who put in those, put in your answers there, and we'll have a look at those results and come back to you on those later. So thank you very much, and back to you, Kun Marisa. Thank you, Kun Kesaya. Look forward to seeing what the results are.
Next, we have a presentation on Thailand's climate policies and regulations towards the private sector. Allow me to introduce you to Dr. Pirun Sayasit Panit, Deputy Secretary General and Acting Secretary General of the Office of Natural Resources and Environmental Policy and Planning, who will be presenting in Thai. Dr. Pirun, the floor is yours. ขอเรียนเชิญ Dr. Pirun ค่ะครับสวัสดีครับก็ขออนุญาตถอดหน้ากากนะครับก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ Good afternoon to everyone ผมเข้าใจว่ามีการแปลภาษาด้วยนะครับผมพูดภาษาไทยนะครับผมได้รับแจ้งมาอย่างนั้นก็วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากทาง Global Compact Network นะครับที่ได้มาพูดถึงเรื่องของนโยบายแล้วก็เรื่องของกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในประเทศไทยนะครับผมขออนุญาตไปมีการแชร์สไลด์หน่อยครับผมมีเวลาประมาณ15นาทีจะขอgo through เรื่องของการนำเสนอค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะครับไปหน้าถัดไปครับไปหน้าถัดไปโอเคครับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับบทบาทภาครัฐนโยบายและแผนที่เกี่ยวข้องแล้วประเทศไทยทำงานในเรื่องนี้ก้าวหน้าไปอย่างไรบ้างรวมถึงกลไกสำคัญที่จะออกมาภายในปี2ปีนี้คือตัวร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับแล้วก็เรื่องของเป้าหมายที่ประเทศไทยมองนะครับในการเข้าสู่ net zero emission แล้วก็ส่วนของตัว private นะครับ engagement ในเรื่องนี้ที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานของประเทศไทยในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปเลยนี่ครับถ้าเรามาดู10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับถ้าช่วงที่ผมได้เป็นผอ.ดูเรื่องของ climate change ใหม่ๆในช่วงนั้นเนี่ยก็ถ้าจะพูดถึงว่าใครจะประกาศ net zero emission หรือการเข้าสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์นี่ยังเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับอาจจะไม่ได้มีใครเชื่อว่าวันนี้ทุกประเทศทั่วโลกใช้ความสำคัญมากในขณะนี้โดยเฉพาะในช่วงก่อนการเข้าประชุม COP26 ที่กลาสโกว์นะครับซึ่งประเทศไทยเองก็จะมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมประชุมด้วยแต่ถ้าเราเห็นเนี่ยนะครับว่าอุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้นไปแล้ว 1.02 องศาเซลเซียสตั้งแต่ยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ CO2 ในบรรยากาศก็เพิ่มขึ้นสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับฮิตเรคคอร์ดไฮไปแล้วในปี 2021 เดือนจูนที่ผ่านมานะครับทานน้ำแข็งลดลงแล้ว 13% น้ำทะเลขึ้นสูงไปแล้วประมาณ1เมตรนะครับไปทีนี้คำถามคืออุณหภูมิที่สูงขึ้น1องศาเซลเซียสเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะภายใต้ Special Report ของ 1.5 องศาเซลเซียสที่ IPCC ได้ออกมานะครับเราพบว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอีกเพียง 0.5 องศาหรือ1องศาเนี่ยความเสี่ยงน้ำท่วมมันจะเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับเป็น 100% ถึง 170% นะครับประชากรที่จะต้องขาดน้ำนะครับเราพูดกันถึงภาวะน้ำท่วมในประเทศตอนนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วในระยะยาวเนี่ยคนจะขาดน้ำ350 ล้านถึง410 ล้านคนนะครับไม่นับถึงสายพันธุ์หรือproducer ที่เป็นตัวรากฐานในการผลิตของระบบนิเวศเนี่ยนะครับเรื่องของพืชเรื่องของแมลงต่างๆเนี่ยก็จะมีการถูกทำลายนะครับได้หลายเท่านะครับจาก 6% เป็น 18% ต่างๆเป็นต้นนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับในเรื่องความเสี่ยงเองประเทศไทยเองก็ถูกจัดไปอยู่ในประเทศที่มีความเสี่ยงต่อผลกระทบเนี่ยในระดับที่9นะครับแล้วก็ถูกจัดอย่างต่อเนื่องมาหลายปีถามว่าทำไมเราถูกจัดในลำดับต้นๆเพราะเราได้รับภัยพิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำแล้งต่างๆเนี่ยแล้วก็คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เสียหายเนี่ยนะครับเป็นลำดับต้นๆเพราะฉะนั้นเลยทำให้เราได้อยู่ในระดับ 1-10 มาหลายปีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องน้ำท่วมปี 2554 เนี่ยอันนี้เป็นตัวหลักเลยแล้วก็น้ำท่วมในทุกๆปีที่ผ่านมาน้ำแล้งในทุกๆปีที่ผ่านมาก็มีผลต่อการคำนวณตัวดัชนีตัวนี้ด้วยนะครับในส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยประเทศไทยเราปล่อยอยู่ประมาณลำดับที่20ของโลกนะครับซึ่งข้อมูลที่เราปล่อยทางการและได้มีการส่งไปที่สำนักเลขาธิการอนุสัญญาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2000 ที่เราคำนวณมาจนถึง 2016 นะครับประเทศไทยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นจาก245 ล้านตันเป็น354 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าภาคที่ปล่อยสูงมากขึ้นที่สุดก็คือภาคพลังงานนะครับตามการเติบโตเศรษฐกิจสังคมของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีภาคการดูดกลับก็คือภาคป่าไม้นะครับที่ก็มีการดูดกลับเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับงั้นถ้าดูภาพรวมในปี 2016 354 ล้านตันเนี่ย
ภาคพลังงานขนส่งใช้ปล่อยไปแล้วประมาณ70%นะครับภาคเกษตรปล่อยไปอีกนะครับเป็นระดับที่2นะครับนาข้าวก็ซัดไปเกือบ30ล้านตันแล้วนะครับ28ล้านตันแล้วนี่ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ประเทศไทยต้องขับเคลื่อนต่อไปในทุกภาคส่วนเพื่อทำให้เกิดการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในบทบาทของภาครัฐนะครับก็ไปดูว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีการดำเนินงานในเรื่องของนโยบายน่าต่อไปอะไรบ้างนะครับไปดูเรื่องของระดับโลกนะครับเราได้เข้าร่วมในทุกเรื่องเลยนะครับ UNFCCC Paris Agreement Kyoto Protocol เรามี NDC Target เราอยู่ระหว่างยกร่างเรียบร้อยแล้วในตรงนี้คือ long term strategy เราทำ SDG 13จนได้เป็นลำดับ1นะครับของอาเซียนได้เป็นลำดับ42ของโลกนะครับเรามีการวาง landscape ในเรื่อง policy ตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติ20ปีแผนชาตินะครับฉบับที่12จะต่อเนื่องไปฉบับที่13แผนแม่บทรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีแผนเฉพาะเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจกแผนเรื่องการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็ได้มีการทำ flagship project หลายโครงการที่ร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศเช่นการทำโครงการ RAGNAMA นะครับเปลี่ยนสารทำความเย็นนะครับจากสาร HFC ให้เป็นสารทำความเย็นธรรมชาติที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำนะครับการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกซึ่งทำงานร่วมกับสมาคมคอนกรีตนะครับปูนซีเมนต์ต่างๆเพื่อจะขับเคลื่อนปูนซีเมนต์ที่ลดก๊าซเรือนกระจกได้นะครับในเรื่องของนาข้าวไรซ์นามาตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะพลิกโฉมในเรื่องของfarming rice farming ในประเทศไทยถ้าเราทำโครงการนี้สำเร็จก็จะสามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซมีเทนได้นะครับจากการดำเนินการในโครงการนี้นะครับรวมถึงที่กระทรวงทรัพย์ดำเนินการในเรื่อง Green Hotel ต่างๆด้วยเป็นมองภาพรวมของแผนเนี่ยเรามีค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนะครับไปที่เป้าหมายครับประเทศไทยมีเป้าหมายการปล่อยก๊าซลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก2เป้าหมายนะครับเป้าหมายแรกปี2020เป็นเป้าหมายภาคสมัครใจนะครับที่จะปล่อยก๊าซลดการปล่อยก๊าซ 0.7 ถึง 20% นะครับในภาคพลังงานขนส่งนะครับแล้วก็เป้าหมายถัดไปคือเป้าหมายปี2030นะครับซึ่งจะจบปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลง20%ถึง25%นะครับในทุกภาคส่วนเศรษฐกิจแต่เราเน้นในเรื่องของพลังงานขนส่งอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ของเสียก่อนนะครับนอกจากนั้นเราก็มีการพัฒนายุทธศาสตร์ระยะยาวในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำที่เรียกว่า LTS Long Term strategy ตัวนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความตกลงปารีสที่นะครับ encourage ให้ประเทศต่างๆได้จัดทำแล้ว communicate ไปที่สำนักงานเลขาธิการอนุสัญญานะครับซึ่งเราตั้งเป้าหมายว่าก่อนการประชุมCOP 26เราจะมีการ communicate ในส่วนนี้ไปนะครับไปต่อครับเราไปดูว่าผลการลดก๊าซเรือนกระจกในเป้าหมายระยะที่1 2020เนี่ยเรามีการ tracking เป้าหมายมาโดยตลอดนะครับพบว่าในปี2012เนี่ยลดก๊าซเรือนกระจกได้ไปแล้ว64ล้านตันประมาณ117นะครับแต่เป้าหมายเราตั้งไว้107เพราะฉะนั้นเราถือว่าเราดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยไปค่อนข้างจะเข้มแข็งแล้วก็จะเป็นรากฐานสำคัญที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่เป้าหมายในปี2030นะครับที่เราจะเริ่มในปี2021นี้นะครับในการที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายใต้ NDC นะครับสำหรับกลไกสำคัญนะครับที่ตอนนี้อยู่ระหว่างเสนอครม.นะครับก็คือตัวร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งเราจะต้องการยกระดับนะครับของการทำงานทั้งในเชิงของpolicy ในประเทศนะครับให้ไปอยู่ในระดับชั้นพรบกรรมการที่กำกับดูแลแผนต่างๆที่จะมีการยกร่างและถ่ายทอดไปสู่หน่วยงานต่างๆนะครับรวมถึงข้อกำหนดบางอย่างเกี่ยวกับการรายงานข้อมูลก๊าซเรือนกระจกที่ภาคเอกชนจะต้องรายงานตามกฎหมายนะครับรวมถึงการสร้างกลไกกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนให้กับทั้งองค์กรภาคเอกชนเองนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้สามารถที่จะ enhance climate action ภายในประเทศได้นะครับสำหรับในเรื่องของ net zero emission นะครับประเทศไทยก็ยกระดับการทำงานเรื่องนี้นะครับแล้วก็ได้มีผลเบื้องต้นนะครับที่ผมจะแชร์กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับว่าเราชัดเจนแล้วว่าเราจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุดหรือ peaking emission เนี่ยภายในปี2030ซึ่งประเทศไทยจะปล่อยไม่เกิน370ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเราได้มองพาธเวย์ของ2 องศาเซลเซียสตามนโยบายและแผนที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเราพบว่าถ้าเราเดินตามนโยบายและแผนเนี่ยเราจะสอดคล้องกับพาธเวย์2 องศาเซลเซียสได้นะครับแล้วก็จะเข้าสู่ net zero emission ในปี2090แต่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นระยะยาวนะครับเราต้องการทำให้เร็วกว่านั้นทำให้เรามีการทำงานร่วมกับกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็กำหนดเป้าหมาย carbon neutrality ขึ้นมานะครับซึ่ง carbon neutrality เนี่ยก็จะมีการขยับนะครับในเรื่องของรูปแบบการใช้พลังงานในภาคพลังงานค่อนข้างมากพอสมควรนะครับที่จะทำให้ภาคการผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะมีพลังงานหมุนเวียนเข้ามาสำหรับโรงไฟฟ้าใหม่อย่างน้อย150มีการปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า169ในปี35การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ไฟฟ้าในภาคการผลิตไฟฟ้าและภาคอื่นๆ
ต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่การเป็นตัวคาร์บอนนิวทรัลิตี้ได้ภายในปี 2065 นะครับในส่วนของภาพนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นว่าถ้าเรามองภาพของคาร์บอนนิวทรัลิตี้แล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของสัดส่วนของการผลิตพลังงานอย่างไรถ้ารูปทางซ้ายมือท่านจะเห็นว่านะครับสีเขียวๆก็คือพลังงานในเรื่องของ natural gas สีฟ้าๆนั่นคือจะเป็นถ่านหินและลิกไนท์ท่านจะเห็นว่าปีที่ขับเคลื่อนไปตั้งแต่20จนถึง50เนี่ยถ่านหินแล้วก็ลิกไนท์เนี่ยแทบจะไม่หลงเหลือนะครับเป็น percentage ที่ผลิตไฟฟ้าแล้วในประเทศไทยสัดส่วนใหญ่จะเป็นrenewable ซึ่งจะเป็นตัวพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ biomass แล้วก็ยังมีก๊าซธรรมชาติอยู่อีก 35% นะครับโดยที่ต้องมีการติดตั้งตัว carbon capture นะครับ and storage ต่างๆพวกนี้ที่เป็นเทคโนโลยีที่ปัจจุบันอาจจะมีราคาแพงแต่ในอนาคตเนี่ยก็ต้องมีการเอาเทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาใส่ด้วยเพื่อให้เราสามารถที่จะ achieve carbon neutrality ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการลดการปล่อยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าเราไม่มีภาคการดูดกลับเราก็ไม่สามารถที่จะบรรลุคาร์บอนนิวทรัลิตี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของกระทรวงทรัพย์โดยท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับท่านราวุฒิกับท่านปลัดกระทรวงทรัพย์นะครับท่านจตุพรก็ได้มีการประชุมหารือแล้วก็กำหนดนะครับเป้าหมายการปลูกป่านะครับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อจะเพิ่มศักยภาพการดูดกลับให้ได้120ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเราจำเป็นต้องปลูกป่าธรรมชาติเพิ่ม11ล้านไร่นะครับปลูกป่าเศรษฐกิจเพิ่มอีก16ล้านไร่นะครับแล้วก็ปลูกพื้นที่สีเขียวในเมืองอีก3ล้านไร่นี้พื้นที่มหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคเอกชนจะต้องเข้ามาร่วมกับภาครัฐในการที่จะปลูกป่านะครับเพิ่มเติมเพื่อที่จะดูดกลับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพื่อเข้าสู่ตัว CO2 นะครับหรือ Carbon Neutrality ในปี 2065 ทีนี้ผมขออนุญาตไปใช้เวลาในส่วนของการขับเคลื่อนของภาคเอกชนนะครับในการดำเนินงานผมอยากให้ดูว่าความท้าทายของclimate change ซึ่งเป็น global mega trend แล้วตอนนี้ความท้าทายมันเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับเรื่องของมาตรการการกีดกันทางการค้าโดยอ้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ในอนาคตอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ Carbon Border Adjustment Mechanism หรือ CBAM ที่มีการพูดถึงกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันซึ่งกระทรวงพาณิชย์กำลังติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับที่สภาพยุโรปนะครับได้ออกกฎหมาย Fit for 55 Package คือกฎหมายที่เปลี่ยนรูปแบบของภาคพลังงานและขนส่งในยุโรปนะครับเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับที่155ภายในปี2030เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกนี้เนี่ยอาจจะทำให้กระทบกับภาคส่งออกของประเทศไทยซึ่งเขากำหนดไว้ประมาณ5ผลิตภัณฑ์นะครับแต่สิ่งที่จะกระทบประเทศไทยถ้าเกิดว่ามาตรการนี้บังคับใช้คือในเรื่องของการส่งออกเหล็กและเหล็กกล้าและอลูมิเนียมซึ่งปัจจุบันเนี่ยมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ประมาณ 4.7 พันล้านบาทเพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการสำแดงนะครับบัญชีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ICAO เองก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเข้มข้นนะครับมีการปรับมาตรฐานปรับ efficiency ในเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ในเรื่องของนโยบายของบริษัทข้ามชาติที่เราเริ่มได้เห็นมาแล้วหากบริษัทแม่มีการตั้งนโยบายในการลงทุนในประเทศใดแล้วต้องการให้พลังงานเป็นพลังงานสีเขียวหรือ renew ทั้งหมดเนี่ยและประเทศนั้นไม่สามารถจะ supply พลังงานแบบนั้นได้และก็ไม่มีระบบ registryหรือระบบข้อมูลที่ยืนยันได้นะครับว่าพลังงานนั้นเป็นพลังงาน IE จริงๆเนี่ยก็อาจจะกระทบกับเรื่องของการลงทุนได้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่มันกำหนดนโยบายภาครัฐทั้งหมดนะครับที่เราดูแล้วก็ถ่ายทอดลงมาว่าการลงทุนต่อไปในอนาคตนะครับจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามเป้าหมายของประเทศนะครับคอร์ปอเรทต้องเอาเป้าของประเทศนี้ไปแจกเข้าในเป้าของตัวเองนะครับเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาธุรกิจนะครับแล้วก็เพื่อให้เกิดการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมการปรับเปลี่ยนประสิทธิภาพของเครื่องมือเครื่องจักรในกระบวนการผลิตก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเรื่องนวัตกรรมจะต้องมีการศึกษาเทคโนโลยีที่สามารถเอาไปแอพพลายได้จริงในการลดก๊าซเรือนกระจกลดมีเทนลดไนตรัสออกไซด์นะครับโดยเฉพาะมีเทนในภาคนาข้าวอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อาจจะกระทบพี่น้องประชาชนของคนไทยมากพอสมควรนะครับแต่เราต้องเดินหน้าเรื่องนี้และทำยังไงให้สามารถมีมาตรการมีเทคโนโลยีที่ทำให้ลดการปล่อยมีเทนได้แต่ขณะเดียวกันก็ยังสามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมี quality of life ที่ดีอยู่นะครับในการปลูกข้าวนะครับแล้วก็การผลิตกำลังกับพี่น้องประชาชนแล้วก็เครือข่ายภาคการศึกษานะครับภาคเอกชนเองในเรื่องการสร้าง CSR เพื่อความยั่งยืนนะครับและภาครัฐทำอะไรบ้างที่จะทำให้การกลไกการขับเคลื่อนกับภาคเอกชนเดินหน้าไปนะครับสผ.เข้าไปคุยกับ BOI แล้วก็ต้องขอบคุณ BOI นะครับที่
ล่าสุดเนี่ยได้ออกมาตรการมาแล้วเราคุยกันเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นโรงแยกก๊าซธรรมชาตินะครับห้องเย็นนะครับผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเพราะเรามีบัญชีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ชัดเจนเรารู้ว่าเราปล่อยก๊าซมากในเซกเตอร์ไหนเราก็ได้คุยกับ BI ว่าควรจะมีสิทธิประโยชน์นะครับที่เข้ามาบริหารจัดการเทคโนโลยีในส่วนนี้ BI ก็ได้ออกมาแล้วนะครับล่าสุดเมื่อ6 กันยายน 64แล้วในเรื่องของธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้านะครับก็มีออกมาแล้วและอนาคต BI ก็จะขยายเข้าไปถึงในส่วนของการลดก๊าซมีเทนในภาคเกษตรด้วยอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่น่าจับตามองแล้วก็น่าจะเป็นบทบาทสำคัญนะครับที่จะปรับเปลี่ยนแลนด์สเคปในส่วนของภาคการเกษตรให้สามารถลดก๊าซเรือนกระจกอย่างยั่งยืนได้นะครับในส่วนของการปลูกป่าขออนุญาตไปในเรื่องป่าไม้แล้วกระทรวงทรัพย์ทำอะไรเพราะเราตั้งเป้าหมายดูดกลับ120 ล้านตันทางกรมป่าไม้นะครับกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ออกระเบียบออกมาเรียบร้อยแล้วในการแบ่งปันคาร์บอนเครดิตให้กับภาคเอกชนที่เข้ามาปลูกป่าในพื้นที่รัฐนะครับโดยที่ภาคเอกชนจะได้90ภาครัฐได้10หรือตามที่ตกลงกันนะครับในการที่จะปลูกและดูแลป่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งนะครับที่อยู่ระหว่างทำแผนปฏิบัติการในอนาคตก็จะได้เห็นภาคเอกชนเข้ามาร่วมกับภาครัฐนะครับที่จะปลูกป่าแล้วก็ดูแลรักษาป่าเพื่อจะเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อจะขับเคลื่อนประเทศให้สามารถบรรลุตัวคาร์บอนนิวทรัลิตี้ได้ในปี 2065 นะครับอันนั้นก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดที่ผมขอใช้เวลาสั้นๆเท่านี้นะครับในการอธิบายถึงรูปแบบของนโยบายนะครับแล้วก็กฎเกณฑ์ที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมรวมถึงกลไกต่างๆที่ภาครัฐพยายามผลักดันเพื่อที่จะ engage แล้วก็ leverage ในเรื่องของภาคเอกชนให้เข้ามาลงทุนแล้วก็ร่วมกับภาครัฐในการขับเคลื่อนเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศครับขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะ Thank you very much Dr. Pirun. Next we have a very interesting panel discussion on turning the climate crisis into business opportunities. I'd now like to hand the floor over to Kun Virapon Weerachodwasin, founder and CEO of Advisory Company Limited, who will be moderating the panel discussion and introducing our panel members. ขอเรียนเชิญคุณวีรพลค่ะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ Good afternoon everyone ผมวีรพล วีรโชติวสินนะครับ founder and CEO บริษัท Advisory จำกัดนะครับก็เป็นสมาชิกของ Global Compact Network Thailand นะครับก็ยินดีที่มาเป็น moderator ในการเสวนาในวันนี้นะครับก็เราได้ฟังมุมมองจากหลายท่านเลยนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นะครับอินไซต์จากดร.พิรุณนะครับเราเห็นสถานการณ์เนี่ยวันนี้ผู้คนจำนวนมากนะครับรวมถึงสิ่งแวดล้อมเนี่ยกำลังได้รับผลกระทบนะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าภาคเอกชนเนี่ยเราจะชวนคุยกันจะฝ่าวิกฤต climate change ในครั้งนี้ไปได้อย่างไรนะครับก็วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านเลยนะครับมีทั้งหมด4ท่านด้วยกันนะครับผมขออนุญาตนะครับแนะนำทีละท่านนะครับแล้วก็ให้แต่ละท่านได้แนะนำตัวเองสั้นๆนะครับแล้วก็พูดถึง challenge หรือว่าโฟกัสนะครับที่ทางบริษัทของท่านนะครับได้กำลังขับเคลื่อนประเด็นปัญหาด้าน climate change นะครับก็ท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญนะครับดร.ชยาจันทวสุขนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารความยั่งยืนและภาพลักษณ์องค์กรนะครับบริษัท PTT GC จำกัดมหาชนครับสวัสดีและยินดีเชิญครับสวัสดีครับคุณวรพลครับอันนี้เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับพอดีได้แจ้งมาเป็นภาษาอังกฤษแต่ไม่แน่ใจสามารถเป็นทั้ง2ภาษาได้เลยครับเรามี interpreter ครับแต่เพื่อความสะดวกเราใช้ภาษาไทยได้ครับครับก็ขอบคุณนะครับทาง GCNT นะครับที่ได้เชิญทาง GC มาร่วมแลกเปลี่ยนวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเรื่อง climate change นะฮะเรามองว่ามันเป็น global issue นะครับแล้วก็ไม่ว่าบริษัทหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งคงจะทำด้วยตัวเองคงจะสำเร็จยากนะครับก็คงต้องการความร่วมมือในหลายๆภาคส่วนนะฮะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยGC ก็เป็นองค์กรใน private sector นะครับซึ่งเราก็มองว่าตัว crisis ตรงนี้นะครับคงไม่ได้เป็นเฉพาะความเสี่ยงนะฮะมันคงเป็นโอกาสทางธุรกิจด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆเราได้ประเมินนะครับถึงความเสี่ยงต่างๆนะฮะแล้วเราก็มองถึงว่าแล้วเราจะไปหาโอกาสทางธุรกิจที่จะไปข้างหน้ายังไงในอีก 20-30 ปีข้างหน้านะครับก็ต้องบอกว่าอันแรกเนี่ยทาง GC ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับเราก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะแล้วถ้าเรามองไปข้างหน้าในอนาคตเนี่ยทำไงที่เราช่วยกันนะครับ GC คงเป็นส่วนเล็กๆที่จะช่วยลดปริมาณgreenhouse gas ตรงนี้นะครับเราก็เลยคอมมิตนะฮะว่าจริงๆในปี50เนี่ยเราจะลด
ปริมาณในตัว emission ตรงนี้ให้ลงให้เป็นศูนย์นะครับแต่ว่าจริงๆความยากก็คือเราจะแนวทางในการว่าจะทำยังไงให้เกิดขึ้นได้จริงนะฮะก็มีการไปดูในรายละเอียดนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าเรามีแผนที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของธุรกิจนะฮะรวมถึงในภาคการผลิตที่ GC ทำอยู่นะครับก็ต้องบอกว่า GC ในภาคการผลิตที่เป็นปิโตรเคมีนะครับก็มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเป็นอยู่ใน energy sector นะครับแต่เรามองไปแล้วเนี่ยในอนาคตเราสามารถ transform ธุรกิจของ GC เนี่ยให้เป็น low carbon ได้นะครับซึ่งต้องคงใช้เวลาพักหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าดู roadmap ที่ GC พัฒนามาเนี่ยเราคิดว่าการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะฮะเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างกรณีของ GC เป็นเรื่องของดิจิทัลที่เราจะmodernize asset ของภาคการผลิตทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะช่วยลดปริมาณ greenhouse ได้ส่วนหนึ่งนะครับอันที่สองนี่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือเราจะ transition ไปเป็น low carbon business นะฮะหมายความว่าปรับโครงสร้างธุรกิจเนี่ยเราก็ไปลงทุนในธุรกิจที่เป็น low carbon มากขึ้นนะครับยกตัวอย่างที่เราเริ่มทำไปแล้วในปีที่ผ่านมานะครับเราเริ่มไปดูธุรกิจที่เรียกว่า high value business นะครับหมายความว่าเป็นธุรกิจที่มีการปล่อยตัว greenhouse gas น้อยนะฮะแล้วก็มีการเติบโตแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ support นะครับตลาดในอนาคตนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ sustainability นะครับเรื่องที่3ก็ต้องบอกว่าเราคงลดตัว greenhouse gas เนี่ยให้ลงเป็นศูนย์ด้วยตัวเองค่อนข้างลำบากนะฮะเราก็เลยมองแนวทางเรื่องของเราเรียกว่า compensation หรือ asset นะฮะทำยังไงที่เอาเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยนะฮะซึ่งเราก็มองถึงคล้ายๆที่ทุกคนลองประเมินดูนะครับเรื่อง carbon capture กับ storage นะฮะแต่เราคิดว่าประเทศไทยมีศักยภาพเยอะมากเพราะว่าตัว emission cluster ที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าอยู่ในภาคกลางภาคตะวันออกนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กันนะหมายความว่าเรามีตัว hotspot เนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากนักนะครับอันที่สองก็คือตัว carbon storage เนี่ยต้องการพื้นที่ที่จะเอาตัวแก๊สไปกักเก็บนะครับก็ต้องบอกว่าเมืองไทยก็โชคดีนะฮะเรามี concession ที่อยู่ในอ่าวไทยนะครับซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากhotspot นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราคงต้องอาศัยความร่วมมือนะครับทำไงที่เมืองไทยจะมี infrastructure ตรงนี้แล้วก็สามารถรวบรวมตัว greenhouse gas เนี่ยนะครับแล้วก็ไปทำระบบ infrastructure ที่จะไปกักเก็บตัวคาร์บอนนะครับแต่เรื่องหนึ่งที่ผมว่าเราควรจะคุยกันวันนี้ก็คือเราก็ตื่นเต้นนะครับที่จะเห็นงาน COP26 Summit นะฮะในอีกเดือนเศษๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าในฐานะเป็น private sector เนี่ยเราค่อนข้างคาดหวังนะฮะว่าเราอยากเห็นdialogue ที่คุยกันนะครับทำยังไงที่ระดับประเทศต่างๆเนี่ยรวมถึงคนที่เป็น private sector ภาคเอกชนด้วยนะครับที่จะมาคุยกันเราตั้งแต่เราคุยมาใน COP21 เนี่ยตอนปี 2015ที่จำได้นะครับเราอยากเห็นว่าอะไรที่ทำไปแล้วอะไรที่ทำแล้วยังมี gaps อยู่นะฮะอะไรที่ยังพลาดเป้าในกรณีของ Paris Agreement นะครับซึ่งนี้ถ้าเราเป็นคุยกันอย่างเปิดใจกันนิดนึงเนี่ยเราคงรู้ว่าเราคงมีแก็ปพอสมควรนะฮะที่จะไล่ทันให้ได้ตามเป้าที่เคยคุยกันไว้นะครับอันที่สองก็คือผมว่าเป็นเรื่องที่ effort ของแต่ละคนไม่ว่าเป็นระดับประเทศหรือภาคเอกชนเนี่ยนะครับทำไงที่เราจะร่วมมือกันนะฮะเราก็สร้างกลไกบางอย่างนะครับที่จะทำให้ทุกประเทศเนี่ยสามารถทำงานแล้วก็ร่วมกันที่จะไปสู่เป้าหมายนี้ได้ผมยกตัวอย่างนะฮะอย่างเรื่อง climate finance เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะฮะทำยังไงที่ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยจะได้รับการ support ในเรื่องนี้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้รับการแชร์เรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะฮะรวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่มาช่วยทำให้เรา transition ไปสู่ low carbon ได้นะครับงั้นผมมองว่าความร่วมมือของทุกภาคส่วนเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะที่จะช่วยให้เราเดินสู่เป้าหมายของตัว COP21 ที่เราคุยกันไว้นะครับซึ่งคาดว่าในตัว COP26 เนี่ยเราคงเห็นกลไกแล้วก็ตัวของความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นนะครับที่สำคัญคือ commitment ที่คงต้องมีเพิ่มเติมมากขึ้นจากหลายปีที่ผ่านมานะฮะเพื่อให้เราไล่ทันในตัว target ที่เราเคยคุยกันไว้นะครับผมก็มีแชร์ประมาณนี้ก่อนครับขอบคุณครับคุณนิรพลครับขอบคุณดร.ชยามากเลยนะครับเรียกได้ว่าเปิดมาเนี่ยเราเห็นโฟกัสเรื่องของ
global partnership ต่างๆนะครับเราเห็นเรื่องของการใช้ digital technology มาเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องของ climate issue ต่างๆนะครับและที่สำคัญคือเราก็คาดหวังนะครับ dialogue ของ COP26 ซึ่งจะเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงท้ายนะครับแหมวันนี้เวลากระชับมากนะครับก็งั้นลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับคุณพีรพงศ์นะครับกรินชัยรองกรรมการผู้จัดการบริหารนะครับด้านวิศวกรรมกลางนะครับบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับมาร่วมทักทายแล้วก็ให้มุมมองนะครับโฟกัสของเราเบื้องต้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณวีรพลครับก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ CPF เองเนี่ยเรามีวิชั่นที่จะเป็นครัวของโลกอย่างยั่งยืนนะครับอันนี้เราตั้งวิชั่นของเราขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับสำหรับ CPF เองเราเป็นผู้นำในธุรกิจอุตสาหกรรมการเกษตรและอาหารนะครับแล้วก็เป้าหมายของเราคือการเติบโตอย่างยั่งยืนโดยมีการดูแลขบวนการทั้งตลอดห่วงโซ่อุปทานนะครับในการปกป้องสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าการปลดปล่อยคาร์บอนนะครับมากเกินความจำเป็นนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมอาหารนะครับสิ่งสำคัญที่เราเน้นก็คือเรื่องของการปกป้องความปลอดภัยทางอาหารนะครับหรือว่าเรื่องของ food security นะครับถือเป็นพันธกิจหลักของ CPF นะฮะ CPF เองเนี่ยมุ่งมั่นในการลดการปลดปล่อยคาร์บอนตอนนี้เรามีนโยบายภายในของเรานะครับเราเรียกว่าเป็น sustainability in action นะครับแล้วเราก็มีนโยบายเราปฏิบัติตามนโยบายของ CP Group โดยรวมก็คือจะมีการปลดปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์หรือคาร์บอนนิวทริชั่นภายในปี 2030 นะครับอันนี้ก็เป็นคอมมิตเมนต์นะครับที่ออกจากผู้บริหารของเราทุกคนนะครับในการที่จะทำงานร่วมกับบริษัททั่วโลกนะครับและทุกประเทศในโลกนะครับในการที่จะควบคุมไม่ให้อุณหภูมิของเราสูงเกิน 1.5 องศานะครับการร่วมกันเป็นพันธมิตรอย่างแท้จริงนะครับการร่วมกันในการจับมือก้าวไปเพราะว่าเรามีโลกอยู่ใบเดียวนะครับเราต้องการให้โลกของเราดีขึ้นดังนั้นผมว่าอันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับที่บริษัทชั้นนำได้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และพันธกิจที่เราจะก้าวร่วมกันไปข้างหน้าในการที่จะรณรงค์ในเรื่องนี้ขอบคุณครับขอบคุณคุณพีรพงศ์มากเลยนะครับเรียกได้ว่าในฐานะผู้นำด้านอาหารนะครับเป็นครัวของโลกเนี่ยแล้วก็ให้ความสำคัญกับห่วงโซ่อุปทานนะครับเรื่องความปลอดภัยต่างๆแล้วก็เป็นความมุ่งมั่นนะครับเจตนารมณ์ที่ภายในปี 2030 เนี่ยแล้วก็จะเข้าสู่เรื่องของ Net Zero ต่างๆตามนโยบายนะครับเดี๋ยวเราน่าจะได้มาเสวนากันนะครับขอบพระคุณครับก็ถัดไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับเรามาฟังด้านของผู้กำกับนะครับด้านกิจการพลังงานนะครับขอเรียนเชิญดร.บรรทูลเศรษฐศิโรจน์นะครับกรรมการกำกับกิจการพลังงานครับมาร่วมพูดคุยครับสวัสดีครับท่านครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีคุณวีรพลนะครับผู้ดำเนินรายการแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมในวันนี้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณทาง GCNT นะครับที่ให้เกียรติเชิญมาร่วมกิจกรรมสำคัญในวันนี้ในหัวข้อสำคัญด้วยเวลาจำกัดผมจะโฟกัสเฉพาะเรื่องของ enabling policy frameworks นะครับซึ่งได้เตรียมหัวข้อไว้3ส่วนนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องคอนเซ็ปต์ในการคิดเรื่อง policy framework สำหรับเรื่อง climate change ที่จะไปสู่ net zero emission ส่วนที่2จะฉายภาพให้เห็นถึงความเคลื่อนไหว movement ในเรื่อง climate change ใน3ระดับนะครับและส่วนที่3จะขอโฟกัสในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภาคพลังงานที่เชื่อมโยงกับการเปิดกำหนด policy frameworks ที่จะไปสู่ net zero emission ครับถัดไปครับในส่วนแรกนะครับเรื่องของแนวคิดในการกำหนด policy frameworks ในอนาคตนะครับจากปัจจุบันไปถึงอนาคตเนี่ยมี2เรื่องแรกครับต้องเน้นย้ำว่าวันนี้นะครับเรื่อง climate change ไม่ใช่ประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวต่างจาก2ทศวรรษที่ผ่านมาที่มองว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องโทษครับ climate change เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่ภารกิจของหน่วยงานเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ภารกิจของกระทรวงทรัพยากรเพียงเดียวที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับการกำหนด policy ในเรื่องนี้นะครับแต่เป็นเรื่องที่ต้อง integrate เข้าไปในทุกเซกเตอร์นะครับเป็นประเด็นที่จะต้อง embedded เข้าไปใน policy ในทุกเซกเตอร์ซึ่งการที่กำหนดว่า climate change ต้อง embedded เข้าไปในการคิด policy ทุกเซกเตอร์เนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งในเป้าของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับในเป้า SDG 7
นะครับเพราะฉะนั้นการกำหนด policy framework วันนี้ต้องมองเรื่อง climate change ที่มากกว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นเรื่องของ sustainable development นะถัดไปครับในแนวคิดที่2นะครับเกี่ยวกับการกำหนด policy framework ในเรื่องนี้ก็คือการที่จะต้องเปลี่ยนความคิดที่ว่าการลดก๊าซเรือนกระจกกับการเติบโตทางเศรษฐกิจขัดแย้งกันวันนี้เราชิฟต์เฟรมเวิร์กการคิดในเรื่องนี้มาสู่การที่มองว่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกับการเติบโตทางเศรษฐกิจสามารถไปร่วมกันได้สร้างรายได้สร้าง green job นะครับการลดก๊าซนำไปสู่การเติบโตของ GDP สร้าง green economy ในทุกเซกเตอร์เพราะว่า climate change อย่างที่เมื่อกี้โยงให้เห็นในภาพแรกเชื่อมโยงกับทุกเซกเตอร์นะครับนี่คือแนวคิดที่เราเรียกว่า decouple ระหว่างการลดก๊าซเรือนกระจกกับการเติบโตทางเศรษฐกิจเราเริ่มเห็นแนวคิดแบบนี้ครับในหลายประเทศที่สำคัญก็คือEU Green Deal ซึ่งเดี๋ยวจะได้กล่าวถึงในต่อไปนะครับอันนั้นเป็นส่วนแรกนะครับการมองคอนเซปต์ในการคิด policy framework ในเรื่องนี้ก้าวไปถึงส่วนที่2ครับในสไลด์ถัดไปนะครับก็จะชี้ให้เห็นถึง movement สำคัญครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับที่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ผมอยากจะเรียกว่านี่คือ political landscape ที่เปลี่ยนไปนะครับอย่างมากสำหรับเรื่อง climate change โดยเฉพาะในปี 2021 ในระดับแรกคือ global level นะครับเรามี SDG ออกมาในปี 2015 ถัดจากนั้นตอนปลายปีก็ออก Paris Agreement แล้วก็มีเกิดการหยุดชะงักไปในช่วงหนึ่งนะครับที่กระแสเรื่องนี้ดูเหมือนจะหยุดนิ่งแต่ political landscape เปลี่ยนไปอย่างยิ่งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีสหรัฐนะครับเมื่อโจไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีการประชุมครั้งสำคัญที่เรียกว่า Leaders Summit on Climate ในเดือนเมษายน 2021 นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับหลายประเทศออกมาประกาศเรื่องของ Net Zero ส่วนใหญ่ก็ตั้งกันในปีคศ 2050 นะครับหลายประเทศขยับเป้า NDC สูงขึ้นนะครับอเมริกาเพิ่มขึ้น 28% EU เพิ่มขึ้น 40% ในฝั่งเอเชียตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น 26%โลกมีความขัดแย้งกันเยอะแต่ในประเด็น climate change เรากำลัง convergent นะครับสู่เป้าหมายเดียวกันนี่เป็นประเด็นร่วมนะครับตัว European Green Deal ตัวสำคัญที่มีการกล่าวถึงกันนะครับก็คือ CBAM ที่จะมี transitional provision effective ในปี 2023 นี่คือ global level นะครับในฝั่งประเทศไทยดร.พิรุณได้ฉายภาพไปได้เยอะแล้วนะครับผมจะได้ข้ามตรงนี้ไปเรามีของมากมายนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ Master Plan นะครับเพิ่มเติมก็คือตัว BCG Model ที่เป็น National Agenda ซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้คอนเซ็ปต์ BCG และไปเชื่อมโยงกับ Climate Change มี Draft Climate Law ที่ดร.พิรุณได้กล่าวถึงส่วนสุดท้ายก็คือ Sub-National Level และ Private Sector นะครับแนวคิดกรอบกติกาเรื่อง ESG Environment Social Governance วันนี้ขยายไปภาคเอกชนเดินหน้าเต็มที่กลต.เข้ามาใช้เป็นกฎเกณฑ์เรามี RE100 นะครับ Renewable Energy วันนี้เริ่มส่งผลแล้วในประเทศไทยผู้ที่จะมาลงทุนประเทศไทยเรียกร้องขอ RE100 นะครับ24 ชั่วโมงนะครับในระดับเมืองแคมเปญ Race to Zero ผมเช็คล่าสุด733เมืองทั่วโลกนะครับวันนี้เข้าร่วมแคมเปญนี้ 3,067 องค์กรธุรกิจโดยมี173ที่เรียกว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเร็วมากนะครับโดยเฉพาะในปีคศนี้ในปีนี้นะครับ political landscape เรื่องนี้เปลี่ยนไปซึ่งส่งผลอย่างยิ่งต่อการกำหนด policy framework ส่วนสุดท้ายครับในสไลด์ถัดไปจากเน้นหนักในประเด็นเรื่องของ energy นะครับ policy framework เพราะว่าอันนี้คือหัวใจสำคัญของประเทศไทยสาขาพลังงานและขนส่งการปล่อยก๊าซพลังงานและขนส่งประเทศไทย 70% ครับมาจากสาขานี้เพราะฉะนั้นนี่คือหัวใจสำคัญครับถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ได้เราก็ตอบโจทย์เรื่องเป้าหมายการลดก๊าซได้ถัดไปครับmilestone สำคัญดร.พิรุณได้กล่าวเมนชั่นไว้นะครับก็คือในสไลด์ถัดไปนะครับเรียกว่ากรอบแผนพลังงานแห่งชาติครับ National Energy Plan Framework นะครับตอนนี้ยังเป็นกรอบอยู่มีเนื้อหาบางส่วนออกมาแล้วนะครับมีการรับฟังความคิดเห็นที่กำลังดำเนินการอยู่อันนี้จะเป็น milestone สำคัญก็เพิ่งได้รับการ approve จาก National Energy Policy Committee ไปนะครับเมื่อตอน4นะครับออกัสปีนี้
สาระสำคัญครับในสไลด์ถัดไปไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่จะที่ให้เห็นตัว framework แล้วก็ enabling factor ที่จะเกิดขึ้นในสไลด์ถัดไปครับคอนเซ็ปต์ที่วางไว้ก็คือ 4D 1E นะครับช่วยคลิกสไลด์ถัดไปด้วยครับ decentralize นะครับ 4D คืออะไรบ้างตัวที่2สำคัญถอยมานิดนึงครับถอยสไลด์นิดนึงครับสไลด์ถอยไปอีก1สไลด์ครับขอบคุณครับถอยหลังนะครับถอยหลัง4D นะครับมี decentralize นะครับกระจายการผลิตไม่รวมศูนย์เมื่อสักครู่ถูกแล้วครับคลิกไป1สไลด์ครับเดินหน้าครับเดินหน้า2สไลด์ครับขออภัยครับ decentralization นะครับ decarbonize digitalize นะครับ deregulation E ก็คือ electrification นะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ที่วางไว้เป้าหมายสำคัญก็คือมีพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากrenewable energy มากกว่า 50% นะครับ EV target ในปี 2030 จะเป็น 30% ของสัดส่วนรถยนต์ในประเทศนะครับแล้วก็เพิ่ม energy efficiency ไปที่ 30% เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย net zero carbon ภายในปี คศ. 2065 นะครับเป็นการเปลี่ยนผ่านพลังงานไปสู่ clean energy แผนพลังงานที่เรียกว่าแผนพลังงานแห่งชาตินี้นะครับรองรับทั้ง3มิติถ้าท่านเห็นเป้าหมายก็จะเห็นนะครับตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อมอันนี้คือ environment ตอบโจทย์เรื่องเศรษฐกิจอันนี้ economic ตอบโจทย์เรื่องพลังงานก็คือ energy นะครับถัดไปครับสไลด์ถัดไปจะเห็นสาระเนื้อหาของตัวกรอบแผนพลังงานแห่งชาตินะครับที่อยู่ในระหว่างการรับฟังนะครับช่วงนี้ก็เริ่มมีการจัดรับฟังนะครับครั้งแรกเรื่องไฟฟ้าผ่านไปแล้วจะประกาศใช้ในปีหน้านะครับปี 2565 คศ. 2022 นะครับก็ท่านสนใจเข้าไปร่วมให้ข้อคิดเห็นกับตัวกรอบแผนพลังงานแห่งชาตินี้ได้นะครับเพื่อจะตอบโจทย์เรื่อง climate change อีก2สไลด์สุดท้ายนะครับสไลด์ถัดไปครับสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมวิเคราะห์แล้วก็ติดตามอยู่แล้วอยากจะเรียกว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่เป็น climate convergent model เป็นการ convergent ระหว่างการเปลี่ยนแปลงในด้านพลังงาน energy transition 4D 1E ซึ่งก็คือเป้า SDG 7 ในด้านซ้ายในส่วนด้านขวาเรากำลัง race to zero นะครับตอบโจทย์ SDG 13 เรื่อง climate action นะครับนี่คือการรวม convergent ของด้านพลังงานกับด้าน climate action ไปสู่ทิศทาง 3E คือ environment economics และ energy นะครับสไลด์สุดท้ายครับจากที่กล่าวมาถึงหมดนะครับท่านคงเห็นชัดนะครับว่านี่คือ policy framework ที่เปลี่ยนไปนะครับถ้ามองว่าอันนี้คือecosystem ก็อยากจะกล่าวถึงอย่างน้อย4ตัวนะครับที่ผ่านมากฎกติกาสำหรับภาคพลังงานเนี่ยถูกออกแบบในยุคที่เราพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลซึ่งก็จำเป็นในยุคนั้นพอมาถึงยุคนี้เรามีโจทย์เรื่อง climate change เรามี disruptive technology นะครับสิ่งที่รองกติกาที่มีอยู่เนี่ยไม่รองรับต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็มาเจอยุคที่เป็น digital transformation 4 ประการนะครับตัว regulatory innovation ตัว Rผมขอเพิ่มเติมนะครับจาก deregulation วันนี้จำเป็นมากกว่านั้นครับต้องมี re-regulation คือเราต้องเขียนกฎกติกาใหม่ให้รองรับกับทิศทางการเปลี่ยนแปลงรองรับการขายพลังงานระหว่างเอกชนกับเอกชนนะฮะ peer to peer ซึ่งวันนี้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะมี sandbox เกิดขึ้นในหลายพื้นที่กฎกติกาที่ต้องรองรับ distributed power generation การผลิตไฟฟ้าที่ไม่รวมศูนย์อยู่บนหลังคาบ้านโรงไฟฟ้าชุมชนวันนี้เราเพิ่งเปิดประมูลมาก็ได้มาทั้งหมด43 รายนะครับการผลิตรวม149 เมกะวัตต์อันนี้จะกระจายไปแทบทุกภูมิภาคนะครับรองรับ third party access นะครับการกำหนดกติกาเกี่ยวกับ wheeling charge นี่เป็นตัวอย่างในเรื่อง regulatory innovation นะครับเป็น enabling policy framework ด้านแรกกล่าวอย่างเร็วๆในส่วนที่2 economic measures กับ carbon price เป็นสิ่งสำคัญ carbon market จะเป็นตัวที่รองรับราคาคาร์บอนเป็นหัวใจสำคัญที่จะขับเคลื่อนในด้านเศรษฐกิจแต่เป็นราคาคาร์บอนที่นำไปสู่การสร้างอินคัมไม่ใช่เป็นการมองในด้านต้นทุนเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เป็นการรองรับให้เห็นว่าการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน
ก๊าซเรือนกระจกสร้างอินคัมและทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้นะครับเรื่องของ Science Technology Innovation นะครับตัวอย่างสำคัญในภาคพลังงานก็คือ Energy Storage System ESS แบตเตอรี่นะครับที่จะมีราคาถูกลงแล้วก็ใช้กันในระดับ household ได้ Vehicle to Grid รถยนต์ไฟฟ้ากำลังเข้ามารถยนต์ไฟฟ้ามีแบตเตอรี่นะครับขายไฟในแบตเตอรี่รถยนต์เข้าไปสู่ระบบกริดนะครับ Vehicle to Grid V2G ที่กำลังจะเข้ามานะครับการ forecast นะครับเรื่องของ RE ที่จะเข้ามาในระบบอย่างแม่นยำเพื่อที่จะรองรับการเข้ามาของ RE มากขึ้นสุดท้าย infrastructure ครับ smart grid modernization นะครับ micro grid คือ infrastructure ที่จะพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับนะครับเป็นการลงทุนเพื่อสร้าง green energy แล้วก็ green job สถานีชาร์จรถ EV ที่มีเพียงพอนะครับรองรับความต้องการของ EV ที่เข้ามาโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับที่ได้กล่าวถึงตัวอย่างว่าเพิ่งผ่านการประมูลไปนะครับแล้วก็การปรับโครงสร้างเรื่องของ enhanced single buyer ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวข้อของกรอบแผนพลังงานแห่งชาติทั้งหมดนี้คือ enabling policy framework ในด้านพลังงานเพื่อตอบโจทย์เรื่อง climate change นะครับผมเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้ครับสมาชิก GCNT หรือภาคเอกชนจะเห็นโอกาสของการลงทุนโอกาสของการสร้าง green job นะครับแล้วก็รวมทั้งตอบโจทย์เรื่องการลด greenhouse gas ไปสู่ net zero ขอบคุณครับขอบคุณดร.บรรทูลมากเลยนะครับก็พูดถึงหลายประเด็นน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่อง paradigm shift นะครับว่าเรื่องของการลด greenhouse gas ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันสามารถโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจได้นะครับก็ Finally, I would like to welcome and introduce Mr. Jens Raschinski, the regional lead of the UNFCCC. So please address the forecast of the climate issue right now. Please welcome. Thank you very much, Kun Virapon, for introduction and giving me the floor. I'm cautious that we have quite little time left, so I'd really try to more or less summarize my slide very briefly. Luckily, some of what I was planning to talk about has already been mentioned by my colleagues and previous speakers. So just very briefly, I'm the regional lead of the Regional Collaboration Center of UNFCCC and IGS in Asia and Pacific. It's one of 6 regional collaboration center established by the UNFCCC. You could call us the RCC Bangkok. We have a strong background in the CDM, the Clean Development Mechanism of the Kyoto Protocol, but now also, of course, working under supporting countries under the Paris Agreement, especially on NDCs, but also in general on carbon pricing issues and climate finance. So Gita, the UN Residence Coordinator, had already mentioned the NDC synthesis report. It's very obvious that the NDCs are not on track, or the summary of NDCs is not on track to reach the 1.5 temperature target. There is certainly a progress. The resubmitted and newly submitted NDCs clearly show that there is a decrease in emissions planned, but there's also still a large number of NDCs missing. We still hope that some countries will come forward before COP so that we actually bend the temperature target. We are currently on a 2.5 warming trajectory, and we certainly have a long way to go to reach the 1.5. Then also I wanted to mention the Race to Zero initiative, which also Ambassador Godin has mentioned already. So I'm very pleased also to share an update here. The numbers on the, so I will not go into the details of the campaign. I think also if you had followed our last webinar, you may know a little bit about the campaign. The numbers on the slides, I haven't updated the numbers on the slides, though I did look them up this morning, and I'm very pleased to see that this campaign, it's the non-state actor campaign in parallel to ambition by countries, really picks up some speed. We have more than 440 companies
already signed up to the initiative, and the numbers of cities, you still see the 733 on the slide, has climbed up to 799. So also the other numbers are really steadily increasing. So quite some good progress on the non-state actors, and also to increase participation of private sector. Then lastly, the question about policy, enabling policies. We also believe that the introduction of a carbon price is really one of the key policy recommendation. It would really set a target or set a price signal to private sector, which can really increase also private sector climate action. This needs to go hand in hand also with low emission targets or zero emission targets by mid-century. Again, that's very important long-term signal. We do have the NDC process for a number of short-term targets, but really we see this over the past year, a number of net zero target announcement and the submission from the low emission development strategies really helps to set the tone also for private sector to come on board. So I'll leave it here and like to give back to you and very happy to answer questions. And yeah, I mean, just lastly, we don't have to mention again, COP26 will be very important and very critical. It was delayed for a year, but now we really have to close the negotiation, the remaining issues, and also really hope that more NDCs and targets will be submitted before COP. So with this, please back to you, Kun Virapon. Thank you so much, Jens. So ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับก็วันนี้เราอาจจะเวลาไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับมีคำถามยังไงสามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับทาง panelist เราก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับจะทยอยตอบคำถามให้นะครับก็วันนี้นะครับผมในฐานะผู้ดำเนินรายการนะครับต้องขอบพระคุณนะครับทาง speaker panelist ทุกท่านนะครับดร.ชยาจันทวสุขนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับสายงานบริหารความยั่งยืนและภาพลักษณ์องค์กรนะครับจากบริษัท PTT GC จำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพีรพงศ์กรินชัยนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริหารด้านวิศวกรรมกลางบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับรวมถึงดร.บรรทูลเศรษฐศิโรจน์นะครับกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับและสุดท้ายMr. Jens Raschinski นะครับ Regional Lead of the UNFCCC นะครับก็ในนามของสมาคมเครือข่าย Global Compact นะครับแห่งประเทศไทยก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมติดตามนะครับแล้วก็สอบถามประเด็นต่างๆเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับในการขับเคลื่อนปัญหาเรื่อง climate change ไปด้วยกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Thank you very much, Kun Virapon, and to all the panel members for that informative discussion. Before we go to the closing remarks, I understand we have the results of the poll we did earlier. May I invite Ms. Kesaya Mbaba to show us the results? Yes, and thank you to everybody who participated in the polls. It really shows a very interesting result. And certainly I think that the thinking among the participants today is definitely in line with what we heard from the panelists as well. In the question about whether your organization has a net zero target, we see an overwhelming response for either yes, we have a net zero target, or not yet, but we plan to have one. So almost 40% of the respondents said that they already have a net zero target, and 43% said they plan to have one, whereas only 17% said that they don't have one outright. We also saw that in terms of a policy environment, I think that all of the options presented were of interest, but the highest ones that people see might make the best difference or most difference would be in relation to renewable energy, waste management, sustainable supply chains, and of course, water and other natural resources management. So some really interesting results there. And thank you, everyone. Thank you very much. Yes, very interesting results indeed. Now, we have reached the last part of the webinar. I'd now like to invite Kun Thanyapon
กฤตยาวุฒิ Executive Director of the Global Compact Network Thailand to deliver the closing remarks ขอเรียนเชิญคุณธัญพรค่ะค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ในฐานะผู้ร่วมจัดงานในวันนี้สมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยและสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยพร้อมทั้งคณะผู้เชี่ยวชาญอย่างที่วันนี้ได้เห็นกันนะคะต้องขอบคุณเลยค่ะว่าขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมแล้วก็มีความช่วยเหลือในการจัดงานวันนี้ชื่องานวันนี้คือ Build Forward Better Turning the Climate Crisis into the Business Opportunity เราเห็นเลยนะคะว่ามีการพลิกในส่วนของการที่จะมีกรอบความคิดใหม่รวมถึงนโยบายใหม่ๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะวันนี้ได้ฟังการอภิปรายร่วมกันถึงนโยบายที่จำเป็นในการที่จะจูงใจให้กับธุรกิจในประเทศไทยเพิ่มความมุ่งมั่นในการตั้งเป้าหมายที่จะบรรลุการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์อย่างน้อยนะคะประเทศไทยภายในปี2065แต่เราก็ยังได้ค่ะอย่างเร็วคือ2050น่าจะได้แนวทางนี้นะคะจะช่วยให้มีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า climate actionพร้อมกับแนวปฏิบัติที่เราได้เรียนรู้จากทั้งเครือข่ายภาคธุรกิจนะคะว่าเราจะยกระดับโอกาสการแข่งขันธุรกิจสู่ระดับโลกได้อย่างไรในครั้งนี้นะคะเราหวังว่าท่านจะได้รู้และรู้จักกรอบนโยบายที่จำเป็นอย่างที่เห็นนะคะว่าอะไรเป็นแรงจูงใจและขับเคลื่อนธุรกิจและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของทั้ง supply chain เพื่อให้เข้าถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้น้อยลงจนสุดที่เป็นศูนย์ภายในกลางศตวรรษนี้นะคะทีนี้ดังที่เห็นตัวอย่างนะคะว่าเราได้เห็นแนวทางในการปฏิบัติอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้นะคะเราจะมีส่วนร่วมค่ะในการที่จะตั้งปณิธานหมุดหมายไปด้วยกันและเพื่อให้เป็นส่วนสำคัญในการตั้งปณิธานไปในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ให้ได้เนี่ย Global Compact เองเนี่ยก็มีการผลักดันการเปลี่ยนผ่านตรงนี้เพื่อไปถึงความร่วมมือกันในงานถัดไปนะคะเราจะจัด Global Compact Network Thailand Annual Forum ที่จะจัดขึ้นในวันที่11ตุลาคมนี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะว่าทางสมาคมเนี่ยมีความตั้งใจสนับสนุนองค์ความรู้เพื่อให้ทุกท่านโดยเฉพาะภาคธุรกิจที่มีความเข้าใจและทัศนคติในการที่จะรับมือและเปลี่ยนบทบาท business model ของท่านนะคะให้สอดคล้องกับการจัดการด้านปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจกตรงนี้ตามที่ระบุไว้ในความตกลงปารีสเนี่ยเราต้องการที่จะให้เป้าหมายเป็น net zero และยังสร้างความยืดหยุ่นให้กับบริษัทของท่านเองที่จะเผชิญกับวิกฤตให้ได้มากที่สุดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าหากสนใจในการที่จะร่วมงานกับสมาคมเครือข่าย Global Compact นะคะขอเชิญให้ท่านเรามาสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมเครือข่าย Global Compact อย่างที่เห็นในปรากฏอยู่ในนี้นะคะว่าเราจะมี QR code ให้ท่านเลือกที่จะสแกนแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมนะคะท่านจะได้เรียนรู้นวัตกรรมที่เป็นเครื่องมือในระดับบริษัทที่บริษัทนานาชาติเนี่ยเขาได้เลือกใช้และในเวลาอันจำกัดนี้นะคะก็ขอเชิญชวนถ้าหากว่าท่านเป็นนักธุรกิจผู้ประกอบการเอกชนนะคะสามารถสแกน QR code แล้วก็สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของ United Nations Global Compact ร่วมเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่เป็นบ้านที่น่าอยู่ให้กับลูกรุ่นหลานของท่านแล้วก็เริ่มที่ตัวท่านเองธุรกิจของตัวท่านเองนะคะว่าถ้าหากว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นและสามารถทำให้องค์กรของท่านเป็นต้นแบบให้กับธุรกิจของประเทศไทยและเป็นโอกาสที่เราจะไปสู่อนาคตอย่างยั่งยืนด้วยกันต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้และก็หวังว่าพวกเราจะร่วมกันช่วยทำให้อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นไม่เกิน 1.5 องศาโดยที่มีภาคเอกชนในไทยเป็นผู้ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงการปรากฏการณ์ด้านนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เห็นในกราฟ GDP นะคะว่าถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะสามารถเติบโตไปได้ยังเห็นโคเบเนฟิตที่ทำให้สภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมยังอยู่ดีได้เช่นเดียวกันค่ะขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ Thank you all again and we hope to see you on the 11th of October for the GCNT Forum. Thank you. สวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ